les algues. Qui dira la mer végétale? Algues, varech et goémons. Tout l'immense herbier qu'elle étale, c'est ainsi que nous le nommons. 3 mots pour le peuple sans nombre, qui tapisse au fond de son ombre ses ravins, ses plaines, ses monts. 3 pauvres mots pour cette flore, multiforme et multicolore, que sans relâche fait éclore l'éternel printemps des limons. Sans parler des herbes secrètes, que loin des rayons lumineux, dans d'inaccessibles retraites, les flots gelous gardent en eux. Forêt vierge au miel plante, tas de lianes ondulantes, enlacements vertigineux. Combien que le flux sur la roche, tour à tour accroche et décroche, et dont il nous montre tout proche, le lacis de nerfs et de nœuds. Parmi les flaques aux fourmilles, l'évaporation des eaux, vois donc, c'est remis en ramille, estocarpé en nid d'oiseaux, Ulve large à plat qui se carre, éventail ouvert de la gare, plocamium au fin réseau, laminaire gladiolé, lanière en caoutchouc collée, par les vagues à la volée, sur les récifs aux noirs naseaux. Conferve verte iridée, en tapis de velours moché, rouge et rose iridée, et que d'autres, dessous, dessus, à l'énorme ou minime taille, embrouillant comme une bataille, leurs figures et leurs tissus, cordons, rubans, mailles, spatules, plaques et glands, câbles et tuiles, chair lisse, cuir plein de pistules, fils déliés, paquets pensus. Il en est de resplendissantes, ainsi que des fruits et des fleurs, cueillis en été dans les sentes, où l'aube égrène encore ses pleurs. Il en est où de l'or éclate, où saigne et flambe l'écarlate. Il en est aux tendres couleurs, il en est aux sinistres teintes. Il en est qui sont comme atteintes d'une langueur étrange, éteinte en de diaphanes pâleurs. Voici des arbres minuscules, aux branchages s'entrecoupant. Voici des bras en tentacules, à côté d'un bouquet pimpant. Ici, délicate membrane, brodée à jour en filigrane. Là-bas, crinière d'un arpent. Ensemble, on voit se tordre, pendre, de la moire, une scolopendre, des cheveux de soie, et s'épandre l'orbe délovée d'un serpent. Et tout cela n'est rien encore, presque rien, comme qui dirait, les broussailles dont se décore la lisière de la forêt. C'est ce que découvre la vague, ce qu'à travers son cristal vague, les jours de calme il transparaît. Mais que de merveilles voilées au fond ténébreux des vallées, dont nulles mains ne sont allées effeuiller le vierge secret. Là, ce sont des forêts sans route et d'inextricables buissons, des clairières, des prés ou brutes, un tas de gueules en suçant. Ce sont des jungles, des savanes, où défilent par caravanes de fantasmatiques poissons. Obscure, muette et mouvante, c'est la forêt de l'épouvante, où la plante marche vivante, où les pierres ont des frissons. Là, subtile ou bien épaisse, aspect ton capricieux, s'épanouissent les espèces que jamais ne verront nos yeux. Les frondaisons intarissables qui sont dans les vases et les sables poussent leurs jets silencieux. Arbres fous, folles graminées, au fond du gouffre enraciné, et dont les sombres destinées ont le plafond des flots porcieux. Une d'elles parfois s'arrache, la plus monstrueuse souvent, et l'océan alors la crache avec son écume en bavant. De son gigantesque cadavre, elle pourrait barrer un havre, et les marins en la suivant pensent voir flotter sur l'eau bleue un dragon de plus d'une lieue qui tord les anneaux de sa queue et qui dresse sa crête au vent. Imaginez un de nos chênes,
un grand cèdre, un pin parasol, soudainement brisant ses chaînes et se déracinant du sol pour se livrer au vent qui passe et planer là-haut dans l'espace, les pieds en l'air, le geste folle. Ainsi ces algues des marées planent au-dessus des marais, et pour des courses effarées, dans l'eau roulante ont pris leur vol. Au centre mort de l'Atlantique se forme, à l'abri des courants, un marécage fantastique de tous ces corps mous adhérents. C'est les sargasses, les flots d'herbe où Colomb sur ses nefs superbes eut peur, tant ils pressaient leur rang. Noyés englués en litière, plus vaste que l'Europe entière, liquide et mouvant cimetière de tous ces cadavres errants. Ô cadavres saints pour les hommes, car c'est de vous que nous sortons. Ô vieilles algues, nous ne sommes que vos suprêmes rejetons. Dans le primordial mystère, quand l'eau couvrait toute la terre, squelette sans chair ni téton, c'était en vous que la nature de vivre risquait l'aventure. Et notre humanité future germait en fleurs dans vos boutons. Ô vous en qui la vie abonde et qui, même encore à présent, retrouvant l'humeur vagabonde en être vous organisant, changez vos fibrilles en porcs, devenez bêtes, zoospores, méduses aux disques luisants. Ô vous qu'à cette heure on méprise, et dont la chevelure grise va s'éparpillant la brise parmi les larmes du jusant. Ô vieilles algues, nos aînés, qui du fond de vos entrecreux agitez vos mains enchaînées et tordez vos bras douloureux, algues à qui je dois mon être, les hommes sauront reconnaître ce que vous avez fait pour eux. Ô nos aïeuls authentiques, je dirai vos gloires antiques, en tenant pour vous les cantiques de mes vers les plus vigoureux. Je dirai vos splendeurs énormes, l'heure où les cieux lourds et troublés n'avaient pas encore vu les formes des arbres, des prés verts, des blés, ni même les barbes légères des mystérieuses fougères, tandis que déjà rassemblés au tourbillon de bêtes plantes jetaient leurs semences, leurs lentes, en fécondité plus lente, dont les flots étaient accablés. Je dirais vos splendeurs flétries, l'époque où parmi vos rameaux, en effroyable théorie, passaient d'étranges animaux. Plésiosaures, ichthyosaures, ptérodactyles, doucesseurs, le sein des dragons leurs jumeaux, monstres dont la fable est l'empire. Mêlant serpents, lézards, vampires, spectres devant lesquels expire le pouvoir magique des mots. Je dirai vos plus vieilles races, dont s'échevelèrent les crins, sans laisser l'ombre de leurs traces à l'écran des sols sous-marins. Les éteintes, les disparus, que les sédiments sous leur crue ensevelirent brin à brin. Celles dont fleurit le mystère, autant limbées qu'au la terre, au-dessus de l'eau solitaire, n'avaient pas fait saillir ses reins. Je dirais qu'en montant aux causes, et vers l'originel instant, à travers les métampsychoses du globe encore inconsistant, c'est vous qu'on trouve les premières, buvant les chaleurs, les lumières, pour faire un corps vibrant, sentant, et qu'ainsi sous votre figure, végétale, animée, obscure, d'abord se fixe et s'inaugure, l'être jusqu'alors latent. Je dirai comment l'infusoire s'exhala de vous. Je dirai, mais quoi, de quel rêve illusoire mon orgueil s'est-il enivré? Moi, petit, elle, peuple immense, puis-je croire dans ma démence, quand moi je les embrasserai, qu'il suffira de mes phrases pour que tous les yeux tu t'embrases, abîme noir qui les écrase, que nul œil n'a pénétré. Rien que pour nommer au passage, chacune en la notant d'un trait, qui remémore son visage, sa couleur, sa forme. Il faudrait plus qu'un Valmiki, qu'un Homère, un nomenclateur de chimères,
ou flux de verbes sans arrêt, dont la parole infatigable, criant vocable sur vocable, se déroulerait comme un câble et comme un torrent rugirait. Or le temps n'est plus où Maras avait ses robustes poumons, pauvre chanteur qu'un rien harasse. Pour une ode que nous rimons un peu trop d'une voix pleine, nous voilà fourbus hors d'haleine, comme un vieux qui gravit les monts. Et le lecteur encore plus pâle, béguet et perdu dans un râle. Que veut donc ce fou qui voile Hal, Varech et Goémon. Pour voir des peintures pareilles, pour ouïr de semblables cris, on n'a plus les yeux, les oreilles qui conviennent, ni les esprits. Qui tenterait cette épopée? Sa vaillance serait trompée, ses vers resteraient incompris, et ses audaces téméraires ne récolteraient chez ses frères, au lieu de mots turiféraires, que sourire et que mépris. Quoi bon les chansons sublimes si l'on chante dans des caveaux? Il faut les poinçons et les limes, mais non le souffle à nos travaux. Poète qui te sent des ailes, modère l'élan de tes ailes, rentre sous les communs niveaux. Lamentable Orphée en délire, qui veut toucher la grande lyre, et pour auditeur doit élire, en place de tigre dévot. Donc, ne crevons pas nos poitrines, ne risquons pas les cabanons, et gardez aux plantes marines les noms vains que nous vous donnons. Mais qu'au moins, veuve de mes chimères, je vous puisse appeler nos mères, puisque c'est le plus beau des noms, et puisque mon cœur qui s'affale n'ose point là de triomphale, à tonitruante rafale, cuivre de tympanon.